Bulelani kuYehova, ngokuba elungile, ngokuba ingunaphakade inceba yakhe. Bulelani kuThixo, umbulelo ngenxa yenceba kaThixo. Bulelani kuYehova, ngokuba elungile, ngokuba ingunaphakade inceba yakhe. Bulelani kuThixo woothixo, ngokuba ingunaphakade inceba yakhe. Bulelani kuNkosi kaNkosi, ngokuba ingunaphakade inceba yakhe. Kulomenzi wemisebenzi ebalulekileyo emikhulu yedwa, ngokuba ingunaphakade inceba yakhe. Kulomenzi wezulu ngengqondo, ngokuba ingunaphakade inceba yakhe. Ithi bulelani kuYehova ngokuba elungile. Iyathetha ke loo nto leyo, siyayazi sonke. Yonke into esiyenzayo mos siyayibulela kuThixo. Amen. So loo nto leyo iyasinceda, iyasibonisa nathi ukuba sibulela kuye uThixo, Amen. ukuba esivusile ngale namhlanje. Amen. Usivusile, sivuswa nguye mos man. Besilele singazazi uba savuka ngale namhlanje. Amen. Kodwa siyazile namhlanje sivukile, sibulela yena ke kuba elungile. Amen. Ngokuba ingunaphakade inceba yakhe. Amen. Bulelani kuThixo woothixo, Amen. ngokuba ingunaphakade inceba yakhe. Amen. Bulelani kaNkosi kaNkosi, ngokuba ingunaphakade inceba yakhe. Jesus. Kule menzi wemisebenzi ebalulekileyo emikhulu yedwa. Amen. Yonke mos into esiyenzayo, Amen. siyenza ngokuthanda kaThixo, Amen. ukuze iphumelele ziintando zikaThixo. Siyayazi loo nto leyo, siyenza yonke into sinethemba lokuba izawuphumelela, ide iphumelele ngenxa yenceba kaThixo. Amen. Siyayibulela loo ndawo leyo. Amen. Ngokuba ingunaphakade inceba yakhe. Amen. Siyayazi mos yonke into eyenzekayo ebomini, sivuka nje silele, yonke into esiyenzayo ngeemini zonke. Ngelimini namhlanje sibulela kuThixo ukuba esizile ecaweni, Amen. sazokhonza, sibulela yena uThixo. Amen. Sicela kuye nezicelo zethu aziphendule izinto esizicelileyo. Amen. Sibonge abantu bengqina bembulela uThixo. Amen. Sibulela yena ke kuba inguye umntu olungileyo, Jesus. uThixo Amen. othembekileyo. Amen. Ngokuba ingunaphakade inceba yakhe, kule menzi wezulu ngengqondo, ngokuba ingunaphakade inceba yakhe. Amen. Yonke into esiyicingayo mos neengqondo zethu sizibulela kuye uThixo wethu kuba Amen. sithembe yena. Amen. Yonke into esiyenzayo siyibulela kuye uThixo. Amen. Sibulela yena kuba elungile. Siyayazi uba nguye yedwa mos umntu esicela kuye asiphendule. Amen. Sicela kuThixo wethu simthembe ukuba uzasiphendula mos ekugqibeleni. Amen. Ade aphendule uThixo wethu. Amen. So nezicelo zethu esizicelayo ezizukulwana besinazo uma ngaphambili, masizithembe uba zizawuphendulwa nguThixo kuba sithembe yena yedwa, akekho umntu esithembe ngaphandle kwakhe. Amen. Sisiza nje ecaweni siza sinethemba mos uba hayi ikhona mhlawumbi into ezawuthi itshintshe, mhlawumbi nalapho ndihlala khona mhlawumbi uyabethakala, Amen. awukwazi uzilungiselela ngeento zakho, kodwa uyamthanda uThixo, ucele kuye, Amen. unethemba ngoba uzawuthi akuphendule ekugqibeleni. Amen. So yonke into siyibulela kuye uThixo wethu kuba sithembe yena. Amen. Siyamcela ke nezimini zonke iimini zonke esicela imisebenzi yayo Amen. ukuba iphumelele, sibulela yena uThixo. Jesus. Ahambe ngathi Amen. iindlela zonke esizihambayo. Amen. Sibulele uThixo. Amen. Hallelujah. Amen.